Республикӑра кӗрхи культурӑсене минераллӑ удобрени пама пуҫланӑ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ӗҫе чи малтан Патӑрьелсем пуҫӑннӑ. Батыревский улма-ҫырла питомникӗ 80 гектар кӗрхи тулла апатлантарнӑ ӗнтӗ. Удобрени ҫителӗклӗ. Пурӗ республикӑра 82 000 гектар кӗрхи тыр-пул тата курӑк акнӑ. Ҫурри лайӑхах хӗл каҫнӑ, тепӗр ҫурри вӑтам. Халӗ хуҫалӑхсем удобрени кӳрсе килеҫҫӗ. Пурӗ 20 000 тонна кирлӗ. Хальлӗхе ҫурри те ҫук-ха.